He ai ki te Rōpū Tōrangapū Māori i te rā nei, e whai ana rātou kia tū he ture e taonga ai te wai Māori. Ko te wawata ia kia piki te kounga me te oranga o te wai Māori puta noa i te motu, kia pai anō ai mō te kaukau, te inu me te kohi kai. Ko te whakaora i te wai Māori tētahi wāhanga o tā rātou kaupapa taiao i whakarewahia mai ai e rātou i te rā nei, ana ko te kounga o te wai, te kaitiakitanga me te āhuarangi ngā matū.